Sisimiuninngaanniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarisi. Ukiortaamilu tamassi pilluaritsi. Ukiumi qaangiuttumi pisimasunik takusaqaqqilaassaagut, juullimi qaammataani assigiinngitsunik aamma Sisimiuni pisoqarnikuuvoq. Soorlu ilaatigut saammaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitaq juullinngitsiartoq Sisimiuni innuttaasunik ataatsimiisitsivoq. Ataatsimiisitsinerlu taanna malinnaavigillatsiarparput. Tikilluaritsi. Innuttaasut takkussimasut amerlanngikkaluarput, taamaakkaluartorli taakku saqqummiussaat amerlapput. Sulinissitsinnut ilaasorujussuupput. Innuttaasut saqqummiussaasa ilaat 1950-ikkut ingerlaneranni pisimasuupput. Naalagaaffiup nunarput nunasiaatigigallarmagu pisarsimasut ullumikkorpiarli allaat pisartuni aamma saqqummiussisoqarpoq. Pisimasunik saqqummiussaqartarneri assut pitsaavoq. Jeg synes, det gør et rigtig stort indtryk, fordi jeg tror, mange folk, de ikke har haft muligheden for at sætte ord på tidligere. Isumaqarpunga annertuumik misigisaqartitsisut, isumaqarpungami inuppassuit siornatigut oqaasinngortitsinissaminnut periarfissaqarsimanngitsut, taannaannarluunniit pissutaalluni tamanna pingaaruteqarpoq. Altså, de bliver hørt, at folk føler, de har en stemme, men også, at vi Tusarneqarput, inuillu misigisimapput oqaasissaqarlutik, kisianni aamma uagut oqaluttuarnerannut arlaatigut pissutaaqataavugut, tassa nunatsinni aamma nunarsuup sinnerani paasinninneq annertusineqarpoq, soorlu innuttaasut nalinginnaasut isaannit isigalugu ineriartorneq qanoq ingerlasimanersoq. Altså almindelige menneskers synsvinkel. Isumalioqatigiissitami ilaasortaq Jens Heinrich oqarpoq. Uani isumalioqatigiissitamut. Saammaaseqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap ilaasortai pingasut najuuttoralugit juulli sioqqullugu Sisimiuni innuttaasunik ataatsimiisitsisoqarmat. Taanna assorujussuaq aamma ippinnartoqartippara. Apeqqutigineqartunut ilaavoq isumalioqatigiissitaq naalagaaffimmiit peqataaffigiumaneqanngitsoq ingerlatiinnassallugu pissutissaqarnersoq. Soorunatigut nalunngilarput aamma isummertoqartartoq, isumaqartunik aningaasat taakkua atorneqartartut isumalioqatigiissitamut unitsiinnarneqarniarli, matuinnarneqarniarli. Kisianni massakkumut illoqarfiit amerlanerpaat nunatsinni tikereerpagut. Taamatullu aamma saqqummertarnerini qujassutigineqartorujussuuvoq innuttaassuteqatitta iluanni oqallinnerit aallartikkaangamik. Grønland er ikke et dansk samfund og bliver det heller aldrig. Isumalioqatigiissitami ilaasortaq Jens Heinrich Danmarkimi najugaqarpoq, naalagaaffillu isumalioqatigiissitami peqataanngikkaluartoq ulluinnarni malugisinnaanerarpaa isumalioqatigiissitap sulinera danskinit soqutigineqarluartoq paasisassarsiorfigineqarluartartorlu. Apeqqutigaara naalagaaffik peqataanngikkaluartoq isumalioqatigiissitaq pisariaqarnersoq. Jamen, det synes jeg jo, der er. Altså, jeg synes jo, der er en mangel på historisk bevidsthed. Altså. Taamak isumaqarpunga. Isumaqarpunga oqaluttuarisaanermut ilisimasat amigaatigineqartut, tamannalu pissutigalugu imminut paasinissamut ajornartorsiutinik pilersitsisinnaasarpoq. Naggataatigulli sumut ingerlasariaqarsimagaluarnermut tikkuussisumik isumalioqatigiissitaq paasinninnerulersitsisussaavoq. De kan finde på at sige, at jeg er en dansker, der ikke kan snakke grønlandsk. Selvom jeg er helt grønlænder. Det gør selvfølgelig lidt ondt. Oqaluttuarpassuaqarpoq takorluuilersitsisartunik silarsuaq nammineq inuuffigisaq malunnarsitittarlugu. Tamannalu uagut suliatta iliuuseqarfigisinnaappagu ajunngilluinnassaaq, Jens Heinrich oqarpoq. Og hvis man kan gøre noget ved det, ved vores arbejde, så vil det jo være helt perfekt. Nukittuniarluta qaangertarparput. Mannalu tikipparput. Suli atorlugu aamma. Sisimiuni tusarniaasoqarnerani peqataasut arlallit oqaluttuaramik misigissutsimikkut attortisimallutik saqqummiipput. Taakkumi puigorsimanngilaat naalagaaffeqatigiinnermi ajukkutinngilluarluta sulinissatsinnut. Kalaallit immikkut isigineqarlutik immikkoortitaasarnerat nammineq qanimut misigisarsimasartik. Misigisimasatillu oqaluttuarisinnaagamikkit isumalioqatigiissitamut qujassutigisarpaat. Qujamasunnerit aallartinnerat uani aamma pilertarpoq. Uagut taamani aamma inooqataasimavugut. Aamma oqaluttuassartap saqqummersittaramiuk. Pisimasut eqqartornerini sunarparujussuit aamma aallaavigalugit eqqartuinermi pilerneqartartut imaluunniit saqqummersinneqartartut ukuusaramik, tunngavii paasivutsigit taava qujanassoq. Ingerlariaqqinnissatsinnut taava aamma periarfissaqalertarpugut. Nunatsinni illoqarfinni nunaqarfinnilu tusarniaanerit arlalippassuit isumalioqatigiissitap 2014-ip ukiaaniilli aallartikkami maannamut ingerlatereersimavai. Innuttaasullu saqqummiuttagaat katersorneqarput. Tassalu tamakku nalunaarusiarineqarlutik 2017-imi saqqummiunneqartussaapput. Saqqummersittarnerinilu aamma suli amerlanerusuttut aamma peqataassapput, oqalliseqataassapput. Taamaattoq oqallinnermi aamma angusat siunissami aamma oqaluttuarisat namminneq allakkiartuaarnerani aamma peqataalluartussaagamik taakkua. Vi får rigtig meget opbakning fra de møder, vi har været til at Ataatsimiisitsisarnitsinni inunnit oqaloqatigisartakkatsinnit tapersersorneqarluartaqaagut. Jeg tror, der er mange, der føler, at det er på tide, at man får, kan man sige, revideret historien og får den fortalt. Isumaqarpunga amerlasuut misigisimasut oqaluttuarisaanitta ingerlasimanera oqaluttuarineqartariaqartoq. Taamaaliornikkullu annertunerusumik paasisimasaqalersitsissaaq, ilisimasanillu nutaanik pilersitsissaaq, taamaalillunilu ingerlaqqittoqassaaq. Amerlasuut misigisimapput tamanna pisariaqartinneqartoq, Jens Heinrich oqarpoq. Ingerlariaqqittoqarnissaanilu puigoqqunngilaa nunatsinni ajunngitsorpassuaqarmat. Der er mange problemer i Grønland, men altså, der er også en vej ud, og der er også Nunatsinni ajornartorsiuterpassuaqarpoq, kisianni aniguiffissaqarpoq. Kultureqarpugut pisuumik, nuannaartunik inussiarnersunillu inoqarpoq, sanarfisassarpassuaqarpoq ingerlateqqinneqarsinnaasunik, ilaanneeriarlunilu ajortut isiginiarnaveersaartariaqarput, siumullu isigaluni nunami maani ajunngitsorpassuit isiginiartariaqarput, Jens Heinrich oqarpoq. Sisimiuni inuusuttut 16-iniit 18-inut ukiullit juullinngilaat Knud Rasmussenip Højskoliani pikkorissartinneqarput. Illoqarfimmi maani inuusuttut amerlasuut unittooqqanerat takuneqarsinnaammat. Taamaattullu pikkorissarnerit amigaataasut ilaatigut oqaatigineqarpoq. Allagartartaartut tulluusimaaqisut højskolip ningiuaniit oqalugiarfigitereerlutik uppernarsaatitik tiguaat. Ullorlu una ukununnga inuusuttunut immikkuullarippoq. Tassa inuttut alloriaateqarlutik pikkorissarnertik naammassigamikku. Peqataasullu akornanniippoq Aqqalooqaq. Nuannertorujussuuvoq. Aallaqqaammut nuanniilliukkuullunga aallartikkama. Taava qiimmappunga ilikkakkanillu ulikkaarlunga inunnut tunngasunut. Aqqalooqqap inuttut unittooqqassutigisimasaasa ilagivaat mikilluni qinngasaartittarsimanini. Højskolimilu pikkorissartinneqareerluni alloriaateqaqaaq. Inuit akornanniinnerusinnaalerpunga. Aallaqqaammut inuppassuit akornanniissinnaannginnama. Kammattaartornerlu aamma nuannaarutigisat ilagaat. Aallartikkatta ittoorilaariluarikkit kisianni sungiuppakka tamarmik. Inuusuttut 16-iniit 18-inut ukiullit maani illoqarfimmeersut ulluni 14-ini pikkorissartinneqarput. Højskolilu ukiut tamaasa inuusuttunik højskolertitsisareeraluarluni siullermeerluni illoqarfimmeersuinnarnik pikkorissartitsivoq. Tamannalu iluatsilluartutut nalilerneqarpoq. Isumaqarpunga ingerlalluartorujussuusoq uku inuusuttuaqqat atuartinneri eqeersimaarami aamma piumassuseqarlutillu soorlu. Qiimmallutik, nippaarallutik, taamaannerisa nuannersorujussuarmik ingerlatit. Nuannersorujussuuvoq inuusuttuaqqani, ingammik Sisimiormiut uku inuusuttutai atuartinnissaat qilanaarisimaqaagut aamma uumaarissuugamik taavalu uumaani skemamik tunniussinnaasat saniatigut, illoqarfimmi avataani atorsimavarput pisarnertitut, napparsimmavimmik sulisut, pinaveersaartitsisut, tassa vineria taavalu timip nerisassat qanoq atornissaat peqqinnartut saniatigullu aamma politiit inatsisit pisimallutigit. Taamaattumik isumaqarpunga atorluarsinnaasaannik tunillutigit. Aaqqissuussat assingusut illoqarfinni allani ingerlanneqartareerput soorlu timi asimi. Unalu pikkorissartitsineq Namminersorlutik Oqartussaniit aningaasalerneqartoq Qeqqata Kommunia Højskolilu suleqatigiillutik piviusunngortippaat. Inuusuttut unittooqqasut arlaqarnerat takuneqarsinnaammat. Maani Sisimiuni pisariaqartissimavarput, imaattoq takusinnaagatsigu amerlasuut ingerlariaqqissimannginnamik. Taava taakkua ingerlariaqqinnissaat siunertaralugu, imaattoq toqqarsimavarput ukioqatigiit 18-init 17-inik ukiullit højskolertinniarlugit inuusuttut højskolianut taallugu. Piumasarinikuuarput paasigatsiguli piumassuseqartuussasut ingerlariaqqinnissaminnut unittuuinnaqqasut immaqaluunniit arlaqarput aamma ilinnialeraluarnikuullutik uninnikut. Taava kissaatiginikuuarput piumassuseqarissasut unittooqqaannarlutik uagut taava alloriaqqinnissaannut tunisinnaallugit. Kikkullu peqataassanersut kommunimi toqqarneqarnikuupput, tassani inuusuttut pisariaqartitsinerusut immikkut isiginiarneqarlutik. Pikkorissaqataasullu ilagaat Nuka Sara, taassuma aamma højskolernissamut kommunimiit periarfissinneqarnini iluatigisimavaa. Siuariaqqikkusukkama ima misigama unittooqqillunga taava tusarnikuugakku aamma højskolimut, qanormaa ingerlariaqqinnissamut iluartorujussuuvoq. Ilikkagaqarluarsimavorlu. Ajunngilaq, angusaqartorujuttut misigivunga. Pissarsiaqarluartorujuuvoq. Inuttut ineriartornissassuaq tassami qangaanerusuussassuaq tusarikku paasinarluartorujuuvoq soorlu. Angajoqqaagut qanoq innersoq. Qanoq inuk peroriartuussassammat. Taava angusaqarlunga, paasisaqarluarnartorujuuvoq. Ilinniartitsisullu aamma ullormi uani nuannaaqataapput. Iseqqaarneranninngaanniit massakkut ullumikkut anineranni takusinnaavarput kiinai assut ammarlutillu nuannaartut taamatut naammassillutik qiimasut isigalugit nuanneqaaq. Inuusuttut alloriaqqinnissaminnut unittooqqasut assingusunik inuttut ingerlariaqqissutaasinnaasunik aaqqissuussisoqartarnissaa maani ilinniartitsisut kissaatigaat pisariaqartitsinermi annertuvoq. Isumaqarpunga inuusuttorpassuit tassami sineriak tamarmi pikkorillutillu piumassuseqaraluarlutik naluliinnartaraat alloriarneq siulliit. Taakkua neriunnartorujussuupput arlaatigut iliuuseqarfigineqassasut. Soorlu uagut ullut 14-iinnaat ila højskolertitsinerta saniatigut ullut 14-iinnaat taakku ingerlappagut takorloorsinnaavarput amerlanerusut taamatut ullut 14-iinnarluunniit ajatsilaarsinnaasut imaanngitsoq ukioq naallugu atuarteqqeruusaarlugit kisianni taava immaqa piareersarfimmi allamulluunniit immaqa ingerlariaqqinnissaminnut sapiinnerulersinnissaannut iliuusissat. Piffissarujussuusariaqanngilaq, piffissaq aaqqissuulluaraanni isumaqarpunga sinerissami inuusuttorpassuit taamaalilluta alloriarteqqissinnaagigut. Suu, isumaqarpunga uanga sineriammi maaneeriaratta Sisimiormiunit samminnilluta inuusuttuaqqanik taakku ingerlaqqinnissaat ataavartumillusooq ila inuusuttunut taamatut højskolertitsisarnissaq assut neriunarpoq. Aamma takusinnaasakka malillugit eqqarsariaqqittut ilinniarnissaminnut imaluunniit nalornisimasut ilaatigut inissiisut tassani aamma tusaallugillu malunnarami. Aamma oqariartuutigaat arlallit taanna. Inuusuttunillu maani illoqarfimmeersunik siunissami højskolertitsisalernissaq sulissutigineqarpoq. Maanilu højskolemiit tamanna neriuutigineqarluarpoq. Tullissaanut qilanaalereerluta neriuppugut taamatut aamma aaqqissuisoqaqqikkumaartoq Sisimiormiunik immikkut inuusuttuaqqanik højskolertussat. Ukulu inuusuttut siunissamut piumassuseqarlualeqqissimapput. Ilinniaqqinnissannut iluaqutigaara massakkut GU-mut aallartinniarlunga eqqarsarpunga. Ilinniaqqikkusuttorujussuuvoq. Taavalu højskolernitsinni aatsaavissut uanga misigigakku atugaasillunga soorlu qimallunga anaanakkut. Ilinniutaasorujussuuvoq aamma taanna makinnissamullu itiaarnissamullu. Soorlu tamakkuupput. Pikkorissarneq inuusuttut højskolianik taaneqartoq inuusuttuniit 19-iniit peqataaffigineqarpoq. Juullinngitsiartoq pisimasumi aamma takusaqaqqissaagut, tassa Qeqqata Kommunia ukiumoortumik ileqqumisut innuttaasunik nersornaasiivoq. Innuttaasut taakku ilaat Sisimiuniittut Taseralimmi nersornaaserneqarmata aamma malinnaavugut. Maanga tikilluakutsooritsi. Qeqqata Kommunia ukiumoortumik nersornaasiimmat Sisimiormiut marluk, Sarfannguarmioq, Kangaamiormioq kiisalu Napasormioq nersornaaserneqarput. Sisimiormiut nersornaaserneqartut tassaapput 70-inik ukiulik Nukaaraq Olsen, 65-inillu ukiulik Karl Lennert. Nukaaraq Sisimiut kujatinnguaniittumi nunaqarfiusimasumi Uummannaarsummi inunngorpoq. 1961-imilu Sisimiunut nuukkamik aalisakkerivimmi tarajorterisuusimavoq, kingornatigullu atuartut angerlarsimaffianni sulisimalluni. Kingusinnerusukkulli suliffigilikkani Ammerivik Natseq pilersitseqataaffigisimavaa 2010-milu soraarninngornissani tikillugu ningiuffigisimallugu. Taamaalilluni Nukaaqqap suleqataaffigivaa uagut kalaallit atisaliortarnitta, atortuliortarnittalu ingerlaannarnissaa aammalu ilaatigut ullutsinni naleqqussarnerisigut taakkua atorneqarsinnaasunngornissaat, tassani ilaatigut umimmaap qiviui assigisaallu eqqarsaatigalugit. Nukaaraq ukiorpassuarni peqatigiiffilerinermik suliaqarsimavoq. Suleqataaffigisaasalu ilaata sanningasut tungujortup illuutaa Kunuk anorersuarmit tingitaalluni aserugaammat illup nappaqqinneqarnissaa annertuumik suleqataaffigisimavaa. Peqatigiiffilerisarnermini aamma inuusuttut peqataatinneqartarnissaat pingaartittarsimavaa. Neriuffik Sisimiut aallartinneqalermat aamma annertuumik suleqataasimavoq. Kigutit nakorsaat Karl Lennert 1950-imi Sisimiuni inunngorpoq. Meeraanerminilu Sisimiuni atuartooreerluni 1965-imiit 68-imut Nuummi Realskolemi atuarpoq. Tamatumalu kingorna USA-mi Iowami ukioq ataaseq atuarluni. 1969-imiit 72-imut Grenaami gymnasiamiippoq. Naammassigamiullu kigutit nakorsanngorniartut ilinniarfianni Københavnimi Tandlægehøjskolemiilerpoq. 1978-imilu naammassigami kigutinut nakorsanngorpoq. Kaali nunatsinnut uterami Nuummi suleqqaarpoq. 1983-imilu Sisimiunut angerlarpoq. 1984-imiillu kigutileriffimmi pisortanngorpoq, ulloq manna tikillugu suli tassaniilluni. Kaalip soqutigilluinnarpaa meerartatta pitsaasumik kiguteqarnissaat, minnerunngitsumillu kigutimik paarilluarnissaat, inuunermimi sinnerat atorfissaqartittussaammatigit, taamaammat pitsaasumik naammassinissaat anguniartuaannarpaa. Karl Lennert kalaallini siullersaalluni kigutit nakorsaatut ilinniarsimasuuvoq, kalaallillu inuusuttut kigutinut nakorsanngorniartut nuannaartorisarsimavaat. Kalaaleqatitsinnik ilinniarluarsimasunik nuannaarsorininneq inuiattut kalaallisut ingerlariaqqinnissatsinni pingaartupilerujussuuvoq, sakkussallu ilagivaat inuiattut ineriartoqqinnissatsinnut, tassanilu Karl Lennertip pitsaasumik aamma takutitsisimanera Qeqqata Kommunia sinnerlugu qutsavigerusupparput. Qeqqata Kommuniata borgmesteria kommunalbestyrelsilu qutsavigerusuppakka nersornaaserneqarnissamut kiukkussimammannga. Karl Lennert ullumikkut tikillugu ukiut 37 sinnerlugit kigutinut nakorsaavoq, oqaluttuaraalu aallarteqqaarnerminut sanilliullugu ullumikkut kigutilerisarnermi suleriaatsit suliffeqarfiit allat assigalugit allanngorluinnarsimasut, kigutinik ajorsisimasunik piiaaneq imaluunniit ilaartuineq qangaanerusoq atorneqarnerusimapput. Kaalilli sulilerami pingaartissimavaa kigutit paarilluarneqartarnissaannut pitsaaliuineq aamma aqqutaasariaqartoq. Kigutit paarilluarneqarnissaat anguniarlugu paasititsiniaasarnerit Sisimiuni kigutileriffiup ukiorpassuanngortuni ingerlattarsimavai. Pitsaaliuineq tunngavigalugu sulineranni meeqqat inuusuttullumi kigutaat taamanikkumut naleqqiullugit pitsanngoriarsimaqaat. Sullivik ingerlalluassappat pingaaruteqarluinnarpoq suleqatigilluarnissaq. Ukiullu ingerlanerani kigutileriffiup angusaqarluartarneranut suleqatit aalajaatsut pikkorissullu peqqutaaqataalluinnarput. Soraarninngornissani qanilliartoraluartoq Karl Lennertip nuannaarutiginerarpaa inuusuttut kigutilerinerup silarsuaani sulerusussuseqarluartut takkuttalersimammata. Qularinngilara suliartik pimoorullugu ingerlattuarumaaraat kommunitsinnut innuttaasunillu iluaqutaasussamik. Siullermik qujanaq anaanatta nersorniarneqarnissaanut siunnersuuteqarsimasumut aammalu aalajangiisunut. Nukaaraq Olsenip ernera Hans Lars Olsen anaanani sinnerlugu qujassuteqarami oqaatigaa Nukaaqqap innuttaasunik sullissiumatunera ilaqutariinnut sunniuteqarluarsimasoq. Peroriartornitsinnimi isigiuarpatsigit akissaq pinnagu innuttaaqatinnut tunniussaqarusunneq qanoq aallutsigigit ilaatigut kalitaraluta. Soorunami taamatut aqqutissiuisarnerit uagutsinnut kinguaajusunut nunaqqataasunullu annertuumik sunniuteqartarpoq. Kinguaavit nunaqqativillu maannakkut peqatigiiffiit aqqutigalugit aamma taamatut ingerlatilersimasaannik. Karl Lennartip ukiorpassuarni suleqataa kigutigissaasoq Grete Berthelsen suleqatigiit sinnerlugit pilluaqqusigami Kaalip pikkorissaqqittuartarsimanera sullitanut iluaqutaalluartarsimasoq oqaatigaa. Aamma Sisimiormiut annertuumik ilinnut qujassutissaqarput, meeqqat kigutaanni narlorsartarakkit illit ukiorpassuit kigutilerisutut sulinerni pikkorissartarnerit, soqutiginninnerit ikiuerusussuserlu pissutigalugit. Nunatta sinnerani Kaali iluaqutaalluartarsimasoq suleqataasut aamma nalunngilaat ilisimalluarlugulu. Sinerissamimi kigutileriffinni sulisut siunnersortinniarlutik attavigiuartarmassuk ulapittaraluaqalunilu piffissaqarfiginiartuarsimavai. Tassami Kalaallit Nunatsinni kigutileriffii sulisui ilinniartut ikiortitut imaluunniit kigutigissaasutut aamma ilinniartitarisimavatit. Karl Ingemann Lennart. Uummammi pisumi nersornaasigaanerni pilluangaarit kiisami pisassat pivat. Qallunaatut allaat ilaa. Hjerteligt tillykke med din hæderspris. Den er velfortjent. Asannittumik sulisut, kærligst dit personale. Anna. Ukioq nutaaq aallartippoq, 2015-imita suna puiunaannerpaasimava, 2016-imilu arlaannik pilersaaruteqartoqarnerluni aqqusinermi naapitagut aperaagut. Junimi assammiortarpugut, Larsilu. Taava aamma ernerput ataatsimi ukioqaleqqaartaarnikooriarami februarimi ukioq manna. Aamma maani Sisimiuni juullisioqqaataariarami ukiut ataaseqalereernikuulluni puigoruminaappoq juullisiornera. Tassa ilissinnut ilaqutariittut 2015 misigisassaqarfiulaarsimavoq. 2016-imi arlaannik pilersaaruteqarfigaasiuk? Tassa katinniarpugut aasaru. Aasaru pilersaarutigaarput juni naalernerani. Suli ullulinngilarput iluamik kisianni juni naalerneraniussaaq. Immaqa aamma ilinniarnissaq ingerlateqqinnissaa universitet eqqarsaatigisorujuuarput. Atuartarlunga aallarnikuuvunga Canadamut tuluttut pikkorissariarlunga. Taanna uannut nuannersutut isigaara. Massakkut juullisioriarlunga Sisimiuniippunga. Uteqqissaangajunnaarami. Amerlaasinnummi immaqa juulliseriarnera maani tamaanga Sisimiunut ilaquttat takornarluni kammalaatikkali. Inger, illimmi? Uanga taava amerlaasannummi taava puiunaakkiinnerpaavara illertaara tamaanga juulliseriarlunga. Taavami ukiortaaminngaanniit inuit ilaat pujortartarunnaarniarput arlaannilluunniit, ilissi arlaannik eqqarsaateqarpisi? Timersorneruneq, ila immaqa uannut. Timersorneruneq, suu. Uannuunerusoq. Una timersortorujuuvoq. Suu. Timersortorujussuugassaagami. Kisianni sungiusaanerugama. Taava imminut aamma sungiusarnerulaarnissaq immaqa aamma ilanngutilaartariaqassavara. Imaattorsuugut kisianni atuarnera taanna aallulluarnissaa kissaatigalugu imminut piumaffigalunga kissaatigaara. Imannak takulluaqarpallaarnavianngilanga, pisut utaqqiumaarpakka, pisut takkukkumaarpakka. 2016-imi misussamaarpit? Assut ilinniarnera ingerlateriarniarpara Qaqortumi GU-rama. Illimmi soorlu ilai pujortartarunnaarniarpit allanilluunniit illit arlaannik eqqarsaatigaarpit? Eqqarsaateqaanga. Pujortartaarpit isi. Paasinaarsiuvoq. Taakkuuppullu unnuk manna takutissinnaasagut ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi unnussiorluarisilu.